Tivekani la nga xibakabakeni. Mimoya a yi mi tivi ku a ku huweliwi kwalano ka n'wina. Ni ri mimoya leyo biha a yi swi tivi ku loko yi ta ka n'wina yi ta vhaya blayi, yi ta yi ta vhaya blayi. A yi swi tivi ku n'wina a mi loyeki. Ene la xibakabakeni a swi tiveki ku n'wina hambi mo hleriwa mahungu ma ta hetelela ma fikile ka n'wina. Ene mi tlhela mi nga yi mi ya vutisa, hi ku loko mi ya vutisa lava nga mi hlela ma ti chicha a ka position leyi mi nga le ka yona mi ya le hansi le vahehli va nga kona. Ku gonya leyi swi ta tika. Va languse kwalano a va vutisi ku vanhu va mi hlelile. A swi tiveki. Hi lava ku ya khongela. Yesu hi tiseli vutomi, vutomi hi tala. Haleluya. Se mina na n'wina a ka kereke leya Mninginisi Full Gospel hi wela ka vanhu lava nga kurisiwa. A hi hlamuli swin'wana na swin'wana, hi rhanga hi rhizina. Aleluya! Hi ku ka xin'wana na xin'wana evuton'wini ku na after one. A hi langutisi ku humelela yini hi nkarhi wolowo, hi langutisa ngopfu ku loko se swi humelerile ku ya humelela yini endzhaku ka swona. Se loko hi swi vona ku swi ta onha, ivi hi va na ndlela yin'wanyana ya ku lunghisa swilo swa hina hi ya emahlweni. Hikuva a hi leswi ngopfu u va ku u swi endla swi nga ta ku ninginisa. Leswi nga ta ninginisa hi leswi nga ta endleka endzhaku ka loko ku humelele sweswo. Se swi vula ku ni fanele ni langusa ku loko lava ni va hlamula so ni nga va hlamuli kahle, ku ya humelela yini ndzhaku ka swona. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Loko loyi ni n'wi kota ni n'wi nyikela mali kholweni ntukulu wa mina luya un'wana ni nga ri ku n'wi nyikeni siku a nga ta swi kuma ene se swi ri na malembe ku ya humelela yini endzhaku ka swona. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Hi famba swin'we. Loko ku ku humelela swin'wana laha kaya Swi khumba vana. N'wina mhani mi swi tiva, mara mi ti tumbetela mukhalabye mi nga va byeli ku ku endleka yini. Mi fanele mi langusa ku loko vo swi kuma mukhalabye wa muti ku ya humelela yini endzhaku ka swona. Ene loko se va ku i, vana va ta ku mhani i khale va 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 swi tivile. Ku ya humelela yini endzhaku ka swona. Mina na n'wina hi vana lava va ngo yo kurisiwa ku fana na Yesu Kreste loyi a nga kurisiwa. Aleluya! A beburiwa swilo swi famba kahle. Ni yo chavisiwa hi xilo xin'we ntsena, ni xi vula a ka ku beburiwa ka Yesu. Ni chavisiwe hi ntswatsi wa munhu. A hundzuka nala wa xihlanga. A hi mutswatsi wa munhu a hundzuka nala wa xihlanga. Ntswatsi wa kona loyi a nga chavisa i hosi Herodo. A hi mutswatsi wa munhu a hundzuka nala wa xihlanga. Ma vona, ku hava mhaka yo chavisa ku fana na loko ntswatsi wa munhu a hundzuka nala wa xihlanga. Loko tintlhari ti le vuxeni ku humelela, u ri, Kasi ve ri u ta tswariwa kwihi? Yesu va ku, He, xi profetiwe khale a Betlehema wa Yudiya. Va ku, Go, fambani hala, fambani mi ya gandzela, na mina ni lava ku ta ni ya n'wi gandzela. Rito ra Xikwembu ri ri, O hemba, Heroda a lava ku ya dlaya n'wana. A ku, Ni ta xi tlimba lexiya. Xibisinasana lexi a va xi langusiwa ra ku xi tlimba. Va la ku onha. Xikwembu xi endla ndlela xi sirhelela vanhu. A zama ku dlayetela vana va vafana ku ta kuma Yesu. Ntsumi yi byela Josefa na Mariya lava a va kurisa n'wana ku va balekela tikweni ra Egipta va ya va ya tumbela kona. Yesu u ti a ta tumbetiwa atikweni ra Afrika. Leri mina na n'wina namuntlha hi nga ri tekeli enhlokweni, hi laha Yesu a nga ta ta tumbetiwa kona. Loko va ku from Cape to Cairo, hi lero a Cairo i ku fika vo Egipta le. Egipta yi kwala Afrika. Ene la Afrika hi laha Yesu a nga ta a ta tumbetiwa kona, Heroda a kondza a fa. Xikwembu. Wa faneriwa. Va faneriwa hi matimba ya valokwetsima. Thank you, Jesus. A nga kona la fanaka na wena. Makatamakalavasakata. Thank you, Lord, in Jesus' name. Loko ntswatsi wa munhu a va nala wa n'wina, a hi swa sweswi, swa khale. Halleluya! Xikwembu a xi xi katekisa. God bless you. A hi tshameni nyana ehansi.